On päris korralik inspiratsiooni laks. Kes ei usu mind, pange ennast kirja ja lugege seda korra elus, et siin ka üleskutse, kui Tallinna sügisjooks SCB Tallinna maratoni on ka sportliku laulupeoga võrreldud, siis nii nagu laulupeol tuleb korra elus ära käia, nii siin kohal kindlasti üleskutsega kõikidele kaasmaalastele, et kindlasti tasub korra SCB Tallinna maratonil ka sügisjooks.